Tha an t-àm ann a-nis fàilte a chur air ar deagh charaid, an Gobhar Glic. Woo! Fàilte oirbh, a Ghobhair, tha mi an dòchas gu bheil sibhse ann an sunnd na Nollaig, is sinne ann am meadhan na Dùbhlachd. Nollaig? Gu dè feum a th' anns an Nollaig? Uill, feumaidh mi stad a chur oirbh, a Ghobhair. Tha sinne air CBBC ALBA gu math dèidheil air àm na Nollaig. Seo an t-àm as fheàrr dhen bhliadhna. Uill, chan e sin buileach ceart. Gu staitistigeach, 's e am Mòd an t-àm as fheàrr den bhliadhna. Gu staitistigeach? Cò às a thàinig an rannsachadh sin? Uill, 's e an rannsachadh agam fhèin a th' ann. Chan eil fiù 's cuimhne aig tòrr dhaoine carson a tha an Nollaig ann. 'S chan eil ann ach leisgeul sgudal a cheannach dha càch a chèile. Uill, bha preusant agam dhuibh, a Ghobhair, ach chan eil sibh a' dol ga fhaighinn a-nis, sibh cho greannach. Preusant? Dhòmhsa? Cha d' fhuair mise preusant riamh. Ò, uill, tha mi duilich, cha robh fhios agam nach d' fhuair sibh riamh preusant. Taing.